Trump da bu müdahaleleri çok fazla yaptı markette. Dördüncü coin. Dördüncü müydü? Beşinci. Beşinci coin'miş. Burası kalabilir, sorun yok. Şimdi boğa dediğiniz hani böyle gelmiyor. Belli bir sürecin sonunda geliyor. Biz SafeBit olarak bir üniversitenin roket takımına sponsor oluyoruz. Yani daha iyi de bir sponsorluk olamazdı. Roketler yukarı. SafeBit. Geleceğe güvenle git. Safe Dost'un yeni bölümüne hoş geldiniz Onur Bey. Hoş bulduk. Teşekkürler Olcay Bey. Yeni bir misafirimiz de var stüdyomuzda bugün. Aynen. Bitnur. Evet. Bitnur bizim hem maskotumuz hem ailemizin bir üyesi. Evet, şu an senin evet, kucağına geçmek istiyor. Şu anda yayınımızda sabote etmekte. Yok sorun yok, devam. Evet. Size ilk sorum BNB'nin $1000 görmesiyle ilgili. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz? BNB'nin $1000 görmesi benim kriptoya olan umutlarımı çok daha fazla yeşertti. Geleceğe olan umutlarımı yeşertti bu sektör adına. Çünkü ben hani BNB'nin işte ne kadar 14 dolar, 13 dolarlar seviyesinde trade etmiş biriyim. O zamanlar tanışmıştım. Yani çok büyük bir şey, yapı taşı. Yani çok büyük bir milestone BNB'nin $1000 geçmesi. Şimdi $1000 tabii, yani şimdi bir ürünün bir değeri var, bir de fiyatı var. İşte değeriyle fiyatı mutlaka birbirine buluşuyor. Bundan da şunu görüyoruz. BNB aslında bir değer üretiyor demek ki ve yükselmeye devam. $1000 da çok kritik bir rakam. Güzel bir eşik. Velhasıl bu iyi bir şey. Buradan da şunu görüyoruz. Aslında BNB kripto pazarında 4 trilyon dolarlık büyük bir markette dördüncü coin. Dördüncü müydü? Beşinci. Beşinci coin'miş. Burası kalabilir, sorun yok. Beşinci coin'miş. Ya bir borsa token'ının, tabii ki borsanın native token'ının 5. coin olması, birçok büyük projeyi geride bırakması aslında gelir üreten bir model olduğunda ve bir o sistemin ana parası olduğunda ve gerçekten sistemin tamamen bunun üzerine inşa ettiğinde ve yeterli kullanıcı da sistemin içerisinde varsa bu işin olabileceğini gösteriyor. Borsa tokenlarının en büyük özelliklerinden bir tanesi, borsa tokenlarının o büyük borsa sisteminin içerisinde en önemli ürün olması. Yani bir borsanın token'ı varsa o token'ın borsanın içerisinde her yerde kullanılabiliyor olması, o token'a ihtiyaç duyulması ve o token'ın da bu ihtiyacı karşılıyor olması gerekir. Ama bunun için en önemli değişkenlerden bir tanesi yeterince de kullanıcının olması gerekir. Çünkü yeterince kullanıcı o borsanın içerisinde varsa ve yeterince kullanıcı o borsanın içerisindeki her hareketinde borsanın token'ını kullanıyorsa fiyatlamaması zaten imkansız. Ve Binance da bunu başarıyor. Biz de bir borsayız. Bizim de bir borsa token'ımız var, Safecoin. Daha önceki, rebrandingden önceki de borsa olduğumuz dönemde onun da bir borsa token'ı vardı. O dönem belki çok iyi konumlandırıldığı anlar oldu ama o dönem çok başarılı olamadı. Bu dönemde rebrandingden sonraki, yani SafeBit'e döndüğümüz ve Safecoin'e döndüğümüz, borsa token'ı olarak Safecoin'e döndüğümüz dönemden sonra başarılı bir grafik çizdiğini, değer açısından, fiyat dediğim gibi fiyatlar değişkendir ama değerler bir şekilde fiyatlarla örtüşür. Değer açısından doğru bir yolda olduğunu gözüküyor. Tabii ki bunların yüksek fiyatları, düşük fiyatları olacak. Dönemsel düşüşler, yükselişler, dramatik yükselişler, dramatik düşüşler her zaman olabilir. Ama bence bir borsa projesini bir uzun vadeli periyotlarda, belki 5'er yıllık periyotlarda bakmak lazım. Çünkü bir borsa projesi uzun vadede geri kalan enstrümanlardan daha fazla değer üreten bir enstrüman haline geliyorsa, gördüğünüz gibi Binance özelinde gördüğümüz gibi çok başarılı bir hale geliyor. Vallahi tebrik etmek lazım. Mükemmel bir şey yani. Helal olsun. Evet, helal olsun diyelim biz de. Borsa tokenlarından bahsetmişken boğa piyasasında bu tokenların performansı ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Şöyle, şimdi boğa piyasalarında insanlar kripto para alırlar. Kripto para boğalarında. Evet. Çünkü riskli varlıklara çok büyük bir para akışı olur. Ve bu riskli varlıklara para akışı olduğu zaman da bu riskli varlıkların satıldığı yerlerin isimleri borsalar. Şimdi borsalar ikiye ayrılıyor. Decentralized exchange'ler, yani merkezi olmayan, KYC süreçleri olmayan, müşterinin kim olduğu bilinmeyen, sadece cüzdanların bağlandığı exchange'ler, borsalar. Bir de
Centralized exchange'ler yani CEX'ler. Bunlar da KYC süreçlerini tamamlamış, bütün regülasyonlara uygun, ilgili ülkenin bütün mevzuatlarına uygun şekilde kendini konumlayan ve insanların itibari parayla, bu çok önemli bir nokta, itibari parayla hangi ülkenin itibari parasını kullanıyorlarsa onunla hızlı şekilde coin ve token alabildikleri borsalar. Şimdi o yüzden bu şey gibi yani TRT karasal yayından bir televizyon kanalı açmakla işte bir dijital streamingi açmak gibi iki farklı şey. Karasal yayından her zaman yayını izlemek daha kolay olduğu için CEX'lerde, Centralized Exchange'lerde itibari parayla coin almak da çok kolay. Bu yüzden de Centralized Exchange'lerde yığılma, çok fazla insan gelmesi ve bütün o paranın Centralized Exchange'lerden akarak coin almaya yönelmesini bekliyoruz boğa piyasalarında. Peki bu durumda bu arada en fazla çalışan ürün ne? Borsa tokenları. Çünkü bir borsada işlem yapmak için mesela komisyonunuzu azaltmak için ne yapmanız lazım? Elinizde belli oranda bir borsa tokenu tutmanız lazım. Kampanyalara katılmak için çünkü çok fazla para var, bir sürü kampanya oluyor, çok büyük bir euforia yaşanıyor. O kampanyalara katılmak için ne yapmanız lazım? Elinizde belli oranda borsa tokenu tutmanız lazım. İşte bir takım launchpad ve ön satışlar oluyor. O ön satışlara katılabilmek için ve tier bir sıralama kazanabilmek için ne yapmanız lazım? O borsanın tokenını tutmanız lazım. Şimdi borsa içerideki harekete ne kadar çok borsa tokenını entegre ederse içeride de bu en önemli denklem. Bu denklemin en önemli çarpı değişkeni yeterli insan sayısı. Yeterli insan sayısı da içeride olursa borsa tokenının fiyatlamaması mümkün değil. Biz de SafeBit'te aslında bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan içerideki insan sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Bunun için bir sürü aksiyon almaya çalışıyoruz. Bir yandan Safecoin'in kullanım alanlarını olabildiğince arttırmaya çalışıyoruz. Şimdi en son mesela bir stake kampanyası yaptık. Yüksek APR'li stake'ler veriyoruz. Bunu da bir pazarlama unsuru olarak görüyoruz. Çünkü yüksek APR'li stake'lerde biz kullanıcıyı memnun ederek kullanıcıya ulaşmaya çalışıyoruz. Benim yönetim biçimimde sokaklarda çok fazla ismimizi yazmanın evet kendimizi iyi hissettirecek ama kullanıcı açısından çok önemli olmadığını düşünüyorum açıkçası. Bu benim tecrübem, benim bakış açım. Belki de yanlıştır bilmiyorum ama böyle bu zamana kadar geldim. Ve kullanım alanlarını da arttırdığımızda borsa tokenlarının ne kadar güzel ve hızlı geri dönüşler yaptığını görüyoruz. Boğada da içeri girecek olan boğa piyasası. Şimdi boğa dediğiniz hani böyle gelmiyor. Belli bir sürecin sonunda geliyor ve bir para akışı sağlıyor. Para akışlarının en fazla yaşanacağı yerlerde kripto para borsaları ve insanlar çünkü coin ve token almak için bu borsalara gidecekler. Borsalarda bu dönemde ne kadar çok kendi native tokenlarının kullanımını arttırırlarsa gelir üretimi ve bu ürettikleri gelirlerden de buyback'lerle beraber borsa tokenlarının fiyatlarını pozitif oranda ayrıştıracaklardır diye düşünüyorum. Boğa piyasalarında borsa tokenları bence her zaman başı çekerler uzun vadeli değer artışı için. Anlık yükselişler, çıkışlar vesaire çok büyük çarpanlarla farklı tokenlar olabilir ama borsa tokenlarının boğa piyasalarında sürdürdüğü dönemde lineer bir değer artışı genelde yaşar. Umarım Safecoin'de hedeflerine bu şekilde gider. Uzun bir maraton ama eminiz o hedeflere Safecoin en kısa sürede ulaşacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte, evet. Peki Fed'in faiz indiriminden sonra piyasayı nasıl görüyorsunuz? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi aktarabilir misiniz? Şöyle, Fed zaten bunu bence çok gönülsüz yaptı. Fed piyasaya falan da güvenmiyor. Faiz indirimini de yapmak istemiyordu. Artık Trump'ın baskılarına dayanamadığı için yaptı. Zaten Powell'ın konuşmalarını dinleseniz bunu direkt anlıyorsunuz. Ben piyasaların düzeldiğini açıkçası düşünmüyorum. Oluk oluk paraların gireceğini de düşünmüyorum. Bir faiz indirimi mevsimine girdik mi? Belki girdik. İkinci faiz indirimine bakmak lazım. Ama faiz indirimleri ya da faiz arttırımları aslında piyasadaki reel durumları çok değiştirmezler. Sadece bir takım öngörüler yaratırlar. Türkiye'de de düşünün. İşte Türkiye'de de faiz indirimleri başladı ama aslında çok fazla faiz indiriminin maalesef ki emarelerini hissedemiyoruz. Yani serbest piyasalar genelde bu tip müdahaleleri çok sevmiyorlar. Trump da bu müdahaleleri çok fazla yaptı ve bu çok fazla yapılan müdahaleler bence Amerika'nın para dengesini uzun vadede sarsacağını düşünüyorum. Nedense inşallah yanılırım. Herkesin biri de bin olsun ama nedense ben faiz indirimi ve arkasından gelecek olan piyasalardaki çok büyük fiyatlamalar, çok büyük para kazanmalar, hisse senetlerinin fiyatlarının uçması
kriptoların fiyatlarının uçması falan gibi dönemleri maalesef çok inandırıcı şimdilik bulamıyorum. Çünkü birçok şey var, denge var bu işin çözülebilmesi için. O dengelerin yerlerine bir tam oturması gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey var iktisatta. Biraz önce Olcay Bey söyledi. Laissez faire, laissez passer. Bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler. Piyasa kendi dengesini bulur. Mükemmel. Şimdi piyasaya dokunduğunuz anda yaşayan bir organizmanın aslında yolunu değiştirmeye çalışıyorsunuz ve yaşayan organizma buna bir reaksiyon veriyor. Bu reaksiyon da sizin beklediğiniz gibi olmuyor genelde. O yüzden ben bu zorlama, yani Fed'in, bir merkez bankasının istemeyerek Amerika'nın başkanının istemediği bir faiz indirimini sadece bir piyasa manipülasyonu olması açısından yaptırdığı için bunun çok halis bir yere gitmeyeceğini düşünüyorum. Umarım bu suni baskılar bir noktaya gelir ve piyasayı rahatlatır. Ama piyasa gerçekten kendini toplayana kadar biz bu dalgalı, hatta düşüş yönlü, ufak çıkışlar ama bazı dead cat jump'lar ve sonrasında düşüş yönlü. Bu benim kendi fikrim. Ben çok uzun zamandır böyle bakıyorum piyasaya. Bu da devam ediyor. Daha dönmedik bence ama belli de olmaz. Token 2049 sizce nasıl geçecek? SafeBit olarak ChainUp etkinliğinde sponsor olduk. Bu etkinlik ile görüşleriniz ne der? Şimdi Token 2049 bu sektörün aslında toplanma alanı. Her sene Singapur'da, galiba geçen sene Dubai'de oldu, çok emin değilim. Kripto para ülkelerinde, aslında Singapur, Dubai gibi kripto para ülkelerinde bütün oyuncuların bir arada olduğu, büyük borsaların, büyük venture kapitallerin, büyük Web3 şirketlerinin, bu sektöre girmek isteyen şirketlerin, yatırım yapmak isteyen varlık, likit sahiplerinin bir arada olduğu bir etkinlik. Biz de bu etkinliğe gidiyoruz, ziyaretçi olarak gidiyoruz, borsa olarak, yönetim kadrosuyla. Ama bir yandan da ChainUp diye bir side event'in, ChainUp isimli bir side event'in de Diamond sponsorluğunu aldık. Bu sponsorluk kapsamında SafeBit'i, dünyadaki Asya borsalarına SafeBit'i anlatacağız. Buradan bir yatırım arayışına gidiyoruz aslında. Çünkü biz lisansa dolu dizgin devam ediyoruz ve Türkiye'de faaliyette olanlar listesinde en başlardayız. Türkiye'de faaliyette olan, lisansını almak üzere olan, bütün başvurularını çok düzgün yapmış bir borsaya yurt dışından çok fazla talep var. Biz de bu taleplerle ilgili bir görüşmeye gidiyoruz. Belki bir yatırım turu açacağız ve bu yatırım turunda belki bir elimiz dolu döneceğiz. Bu borsa açısından çok ciddi görüşmelerimiz var bununla ilgili. Ama bunlar daha ön görüşmeler şeyinde. Biz bu etkinliği de tamamen bunun için düzenliyoruz. Bu etkinliğe kimler katılacaklar? Bu etkinliğin içerisinde hem venture kapitaller olacak, hem büyük likidite providerlar olacak, hem dünyaca tanıdığınız Asya borsalarından yatırım temsilcileri olacak. Ve bu etkinlikte biz bir konuşma yapacağız. Bu etkinlikte, sponsor olduğumuz bu etkinlikte SafeBit'i anlatacağız. Türkiye piyasasındaki konumunu anlatacağız. Ne kadar yatırım yapılabilir bir platform olduğumuzu, çünkü ne yatırım yapmak için çok büyüğüz ve çok fantastik yatırımlar bekliyoruz, ne yatırım yapmak için çok küçüğüz. Tam ortada, tam güçlü, solid bir noktadayız. Bu da biraz yatırımcı tarafında iştah kabartıyor. Zaten bunları bildiğimiz için ve bunların ön görüşmelerini yaptığımız için gidiyoruz. Bu etkinliği de bu yüzden yapacağız. Ayrıca bu etkinlikte sadece SafeBit'e borsa olarak yatırım yapanlar değil, bir de Safecoin'e venture kapitaller ve Web3 yatırımcılarının olduğu bir section olacak. Burada da Safecoin'i anlatacağız. Safecoin'in geleceğinin ne olabileceğini anlatacağız. Potansiyelini anlatacağız. Ve Safecoin'in bir borsa projesi olarak ne kadar ileri gidebileceğini, tokenomics'ini, aslında ne kadar dağılmamış olduğunu ve uzun vadede ne kadar güçlenebileceğini anlatacağız. İki taraflı bir yatırım aslında eventi olacak bizim açımızdan. Biz bu eventte Singapur'da özel olarak seçilmiş, özel olarak davet edilmiş, özel davetlilerimize sponsor olduğumuz bu eventte hem SafeBit'i hem de Safecoin'i anlatacağız. Bu güzel bir haber aslında. Umarım bu elimiz dolu döneceğiz gibi gözüküyor. Allah utandırmasın.
Asya borsalarında listelenmesi mümkün olabilecek gibi gözüküyor bu durumda. Yani Asya borsalarıyla daha büyük kollaplar, işbirlikleri belki yapabiliriz. Yani hangi Asya borsası bilmiyoruz ama Asya borsaları... Evet, görüşmeler sonunda onlar da netleşecektir. belli olacak. Peki Onur Bey, bir sonraki soruma geçeyim. Buyurun. SafeBit firması olarak bugün Teknofest'i ziyaret ettik ve bir üniversitenin roket takımına sponsor oluyoruz. Bu konuyla ilgili, teknolojiyle ilgili, fuarla ilgili görüşleriniz nelerdir acaba? Valla ben bu Teknofest'e bayılıyorum. İlk zamandan beri Teknofest'in çok hayırlı, çok iyi, çok ihtiyacımız olan bir etkinlik olduğunu, yeni jenerasyonun özellikle Türkiye'nin yerli milli teknolojilerine gördüğü, burada bir enerji yakaladığını düşünüyorum. Bunu tamamen siyaset üstü bir yerden söylüyorum. Çünkü bunları ben siyasete alet edilmesinden de çok rahatsızım. Bir Türk evladı olarak, bir Türk milliyetçisi olarak ben bir Türk teknolojilerinin, Türk teknoloji ürünlerinin, Türk savunma sanayisinin ürünlerinin orada gösterilmesini, yeni jenerasyonun bunları görmesini, çocukların kendi uçan cihazlarını görüyor olmalarını, İHA-SİHA'daki başarılarını, Türkiye'nin kendi teknolojilerini geliştirebilme çabasını görmesini çok coşkuyla, sevgiyle ve inançla karşılıyorum. Bunu çok net söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir durum var. Biz aslında kendi gençliğimizde çok böyle büyüyemedik. Biz artık orta yaşın biraz üstüne çıkmış insanlarız. Ve Türk teknolojisi deyince biz Türk'ün teknolojisi olmaz falan gibi şeylerle çok büyütülmüştük. Yine bunu siyaset dışı bir yerden söylüyorum. Lütfen bunları bir siyasi bir tarafa çekmemeye çalışın. Ama burada bu memlekette taşın üzerine bir taş koyan, bunun için bir düğme diken herkesin kölesi oluruz. Ben dünyaya böyle bakıyorum. Ben Kızıl Elma'yı görünce çok mutlu oluyorum. Ekibimin oradaki havayı teneffüs etmesini, oradaki insanlarla görüşmesini çok kıymetli buluyorum. Oradan da bir fotoğraf da verdiler zaten. Teknofest'in her sene her ne olursa olsun devam etmesini, üstüne koya koya devam etmesini temenni ediyorum. Biz SafeBit olarak bir üniversitenin roket takımına sponsor oluyoruz. Yani daha iyi de bir sponsorluk olamazdı. Roketler yukarı. Orada gördüğümüz gencecik pırlanta gençlerin ülkede tekrar yerine geri konabilen roketler tasarladığını gördük. Ve bunun için sponsor aradıklarını gördük. Hemen ne gibi bir sponsorluk yapabiliriz diye görüştük. İnşallah onlara sponsorluk yapıp Amerika'ya gideceklermiş. Böyle bir orada bizi temsil edecekler. Biz de Amerika'da bizi temsil edebilmeleri için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Onlarla görüşüyoruz. Umarım o sponsorlukla tamamlanacak. Umarım yolları, bahtları açık olur. İnşallah. Size de değerli katkılarınız için teşekkür ederiz tekrar. Biz teşekkür ederiz. Genel olarak bir piyasa analizi alabilir miyim sizden? Genel olarak şöyle, Fed'in faiz indirmesi zaten fiyatlanan bir şeydi. Fiyatlandı. Faiz indirimi bence çok da az fiyatlandı. Daha fazla fiyatlanması lazımdı. Verilecek bütün haberler verildi. Fiyatlanacak her şey bence fiyatlandı. Artık çok fiyatlanacak bir şey de kalmadı gibi geliyor. Yani daha ne fiyatlansın? Amerikan başkanı Bitcoin diye bağırıyor. Adam kripto para şirketi kuruyor. Faiz indirimleri yapılıyor. Ya bunlar aslında yani çok büyük fiyatlamalar. Ama bence az fiyatladılar. Bundan sonraki ikinci döneme kadar ben bir ufak yükselişler olsa da genel piyasa eğiminin düşüş olduğunu, yani düşüş yönlü, dramatik bir düşüş mü emin değilim ama düşüş yönlü bir şey yaşayacağımızı düşünüyorum. Piyasaya ne zaman gerçekten para girer ve o parayı biz o paranın girdiğini hissederiz bu arada. Herkes emin olsun. Ben hep şunu söylüyorum etrafımda da. Boğa ilk başta mutfaklara gelir arkadaşlar. Hepimizin mutfağında, hepimizin bireysel hanesinde boğanın hisselerini yaşamamız lazım. Boğa piyasası sadece kripto paraya gelen bir şey değil. Faizlerin düştüğü, paraya kolay ulaşıldığı, insanların arabalarını değiştirebildiği, yeni evler, yatırımlar yapabildiği, maaşlarından biraz paranın arta kaldığı, bu paralarla bir takım yatırımlar yapabildiği dönemlere biz aslında boğa piyasası diyoruz. Bu paranın bir akışı lazım. Bu aradaki market maker ya da suni hareketler bize trade imkanları sağlar. Ama uzun vadede boğa gelmeyecek mi? Gümbür gümbür gelecek. Mükemmel bir boğa gelecek hem de. Ama bu belki de 2026'nın ikinci yarısından sonra ya da son çeyreğine kadar kalabilir diye düşünüyorum. Umarım öyle olmaz. Çok fazla bekleyen insan var. Hepsine biri bin olsun.
Emeğinize, dilinize sağlık. Her şey için çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdığınız için. Bir sonraki Safe Talks yayınımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. SafeBit. Geleceğe güvenle git.